Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑтӑмлӑхсӑр пуҫне пысӑк тимлӗх те кирлӗ. Айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑх педагогикин никӗслевҫи Геннадий Волков ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Куҫ курманнине алӑпа туяҫҫӗ. Шупашкарта сусӑрсем валли ятарлӑ проект ӗҫлет. Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче пӗрремӗш производство цехӗ хута кайрӗ. Унта промышленноҫра усӑ курмалли пӑрӑхсем тата ытти нумай тӗрлӗ хатӗрсем туса кӑлараҫҫӗ. Бирс арматура компани ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. СПД «Бирс» компани пысӑках мар производствӑран вӑтам бизнесри шая ӳссе ҫитнӗ. Ҫак таранччен предприяти хӑйӗн ӗҫне тара илнӗ лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Индустри паркне лекес тесе ҫирӗп суйлав тухнӑ. Халӗ тинех хӑй вырӑнне тупнӑ. Пӗрлешӳре икҫӗре яхӑн специалист вӑй хурать. Хӗрӗхӗшӗ ҫӗнӗ цехра. Вӑтам ӗҫ укҫи хальлӗхе 25 000 тенкӗ яхӑн. Кунта туса кӑларакан пӑрӑхсемпе сыпӑнтаракан хатӗрсене ҫӗршывӗпех ӑсатма палӑртаҫҫӗ. Вӗсемпе нефть, газ турттармалли тытӑмра е ытти промышленноҫра усӑ курӗҫ. Специалистсем урӑх ниҫта усӑ курман технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев производство ӗҫӗпе паллашнӑ май ӑна пысӑк хак пачӗ. Ҫак завод Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Вӑл ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннипе улӑштарас енӗпе хастар ӗҫлесе производство калӑпӑшне ӳстерсех тӑрӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫитес ҫул кунта тимӗр-тӑмӑр шӑратакан цех хута кайӗ. Ҫавна май тепӗр 12 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлать. Ку проект хыҫҫӑнах индустри паркӗнче энергетикӑпа электротехника тытӑмӗнче ӗҫлекен предприятисене хута ярӗҫ. Пӗтӗмпе вара кунта 1000 ҫынна ӗҫе илме пултаракан тӑхӑр завод пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Нумаях пулмасть Шупашкарти тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче, суту-илӳ центрӗсенче, шкулсенче бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑччӗ. Телее, ку суя хыпар кӑна пулнӑ. Анчах та ҫакӑ сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки терроризма кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кунта бомба хунӑ текен сас-хура кӑҫал кӗркунне ҫӗршыври чылай хулари ҫынсен сехрине сиктерчӗ. Илтнӗ хыпара тӳрех право хуралӗн ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушар хуралӗнче ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫийӗнчех ҫитнӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем ҫынсене ҫуртсенчен эвакуациленӗ, хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Тӗрӗслевсем ирттерсе ниҫта та сирпӗнекен хатӗрсем тупман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхра пӑлхану ан ҫуралтӑр тесен асӑрхаттару ӗҫне вӑйлатмаллине каларӗ. Эппин, профилактика пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫулсерен юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче юсанмалли учрежденисенче ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн пирӗн Шупашкарти пӗрремӗш следстви изоляторӗнче пулса курма тӳр килчӗ. Читлӗхри пурнӑҫ пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти следстви изоляторӗ – авалхи юсанмалли учреждени. Юнашар вырнаҫнӑ Введени чиркӗвӗ те унран ҫамрӑкрах. 300 ҫул ытла вӑл хӑй тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Сӑмах-юмах тӑрӑх хӑй вӑхӑтӗнче кунта Степан Разин та пулнӑ. Атӑл ҫыранӗнчен тӳрех тӗрмене хӑпармалли ҫӗр айӗнчи ҫул паянхи кун та сыхланса юлнӑ. Баржӑпа саккуна пӑснӑ ҫынсене илсе килнӗ, вӗсене тӳрех ҫак ҫулпа тӗрмене илсе кӗме меллӗ пулнӑ. Мы как раз находимся вот, э, Эпир халӗ шӑпах ҫак ҫӗр айӗнчи пӳлӗмре тӑратпӑр. Вӑл ҫав тери ҫирӗп. Ӑна кирпӗчрен цемент хутӑшӗсӗрех купаланӑ. Йывӑр тимӗр алӑксем хыҫӗнче вырнаҫнӑ корпуссем те ҫӗршер ҫул ытла лараҫҫӗ. Шалта вара пӗтӗмпех паянхи кунпа килӗшсе тӑрать. Саккуна пӑсма пултарнисене вӑхӑтлӑха тытакан пӳлӗмсенче ҫутӑ, таса. Вырӑн ҫивиттисем те кӳр пек шурӑ. Юнашарах вулавӑшпа кӗлӗ вуламалли пӳлӗм вырнаҫнӑ. Йӗркене пӑсма пултарнӑ ҫынсем читлӗхре пулин те хӑтлӑхсӑр мар. Йӗплӗ пралук ку енӗпе лекнисене ҫывӑх ҫыннисем пӑрахмаҫҫӗ. Кучченеҫ е тепӗр майлӑ каласан передача илсе килсех тӑраҫҫӗ. Татьяна Иванова аслӑ прапорщик шӑпах вӗсене йышӑнаканни. Эпӗ кунта 12-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Веҫех йӗркеллӗ, анчах чееленсе юраман япаласене паракансем те тӗл пулаҫҫӗ. Кофе тесе ҫӗпре илсе килекенсем те, пушмак ӑшне кӗсье телефонӗ чикме хӑтланакансене те асӑрхама пулать. Паллах, кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса палӑртаҫҫӗ. Татьяна Иванова пытармасть, паян передачӑпа килекенсен шучӗ сахалланса пырать. Ҫак вара вӑхӑтлӑха хупса усракансен шучӗ чакнипе те ҫыхӑннӑ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫне вара пӗрре те ҫӑмӑл тееймӗн. Йӗркене сыхланисӗр пуҫне вӗсен йывӑр шӑпаллӑ ҫынсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хутшӑнма, пурнӑҫра вӗсене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшма тивет. Республика кӑларӑмӗ валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Сергей Адушкин. Ӑна чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевпа ҫӗршывӑн китаеведенине никӗсленӗ Никита Бичурин ентешӗмӗрпе пӗр рете тӑратаҫҫӗ. Ӑна калмӑксемпе якутсем, кӑркӑссемпе танах Украинӑпа Грузи, Германипе Польша, Япони ҫыннисем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш академикӗ Геннадий Волков пурӑннӑ пулсан паян 90-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илӗччӗ. Ҫичӗ ҫул каялла тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ вӗрентекен умӗнче пуҫа тайма пухӑннисене паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче хапӑлларӗҫ. Мальвина Петрова каласа парать. Ретӗн-ретӗн ларса тухнӑ мучисен кӑвакарнӑ тӑллавӗсенченех ӑнланма пулать. Пуҫа нумай ватса пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнкарса ҫитнӗ аксакалсем вӗсем. Анчах та хӑйсен тӗпчевӗсемпе мар, ытларах пӗтӗм тӗнчипе паллӑ Геннадий Волковпа пӗрле вӗреннипе, пӗрле ӗҫленипе туслӑ-юлташлӑ пулнипе мухтанаҫҫӗ паян ӑсчахсем. «Ялав» ятлӑ журнал редакцийӗпе эп унта тӗп редакторта ӗҫленӗ чухне вӑл тӑршшӗпех ҫыхӑну тытрӗ. Хӑйӗн халӑх педагогикипе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене, шухӑшӗсене тӑршшӗпех пире пӗлтерсе тӑчӗ, статьясем ҫырчӗ, поэтсемпеле ҫыхӑну тытрӗ, уйрӑмах Петӗр Хусанкайпа, Ухсай Яккӑвӗпе. Геннадий ята кӗскетсен гений пулать. Пушкин пекех пултарулӑхне тӑван асламӑшӗнчен илтсе юлнӑ халап-юмахран амалантарнӑ. Тӑван Аслӑ Елчӗкӗнче вара ӑна Кени тесе чӗннӗ. Геннадий Волков, чӑвашла каласан, кашкӑр хуначи, пилӗк ҫултах ӗне ҫавӑтса курӑк ҫитерме ҫӳренӗ. Тӑхӑр ҫулта тӑван колхоза ӗҫлеме кӗнӗ. 14 ҫулта вара транспорт бригадирӗ пулса тӑнӑ. Тӗрӗсех калаҫҫӗ чӑвашсем, лаша пуласси тихаран паллӑ, этем пуласси ачаран. Чӑвашла вӑл питӗ лайӑх калаҫма пултарнӑ, савӑнтармалла калаҫнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл тӑван чӗлхене юратнӑ питӗ. Хусанта вӗреннӗ чухне тутарла сӑмах вӗренсе карӗ. Тутарла сӑмахлатчӗ. Нумай чӗлхесене пӗлнӗ. Германи вӑл учительте пулса ӗҫлерӗ. Германири Эрфурт университечӗн хисеплӗ докторӗ ӗмӗрне Иван Яковлев халалӗпе пурӑннӑ. Ку вӑл ӳстерсе калани мар. Аслӑ ҫулпуҫӑмӑр пекех хӑй хатӗрленӗ вӗренекенӗсем, докторсемпе ӑслӑлӑх кандидачӗсем тӗнчипех сапаланнӑ. Петӗр Хусанкай вӗренекенне паян Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енчи нумай ҫӗршывра сума сӑваҫҫӗ. Чӑвашсен космонавт кӑна мар, педагог та пур тесе каланӑ Геннадий Никандрович пирки. Тӑван халӑх йӑли-йӗркипе кӑмӑл-сипечӗ ҫинче никӗсленӗ этнопедагогика авторне вырӑссен паллӑ вӗрентекенӗ Василий Сухомлинский хӑй ырӑ кӗвӗҫӳпе ӑмсанса ҫырусем ӑсатнӑ, юратса та хисеплесе сире чӑн-чӑн этем тенӗ. Хӑй ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пекех ансат та пӗлтерӗшлӗ Геннадий Волковӑн тӗпчевӗсем. Константин Ушинский калашле, кашни халӑхӑн хӑйӗн уйрӑм тытӑмӗ, наци вӗрентӗвӗ пур. Чӑвашран тухнӑ кашкӑр хуначи вара ҫакна ӗненсех хӑй хыҫҫӑн килекен ӑрӑвне ку таранччен упранӑ тӑван чӗлхепе культурине сыхлама пехилленӗ. Эпир вӑйлӑ халӑх. Андриана калараса илет, но ҫӗр хут та каланӑ эп сире. Вӑл каять Сан-Пауло, Бразилире, Поповичпа. Леш мухтанчӑк мэр, Сан-Пауло мэрӗ калать, на каком языке предпочитают космонавты беседовать? На португальском, испанском, английском. А пирӗн калать, эпир тӑван чӗлхепе калаҫасшӑн. Чӑвашла, вырӑсла, украинла, туда хушса пур, тутарла, тутарла пӗлместӗн вӗт. Эсӗ виҫ чӗлхе, ку тӑват чӗлхе. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем кирлӗ пире, ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Ӗҫне кура хисепӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗлле ӑнтӑлса ӗҫлекен вӗрентекенсем чылай. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗрентекен Лариса Семенова. Нумаях пулмасть вӑл Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурсран таврӑннӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Сочи хулинче иртнӗ. Ӗҫре ҫӗнӗлӗх шырама хӑнӑхнӑ педагогпа Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем мӑнаҫланса хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Паллах, ахальтен мар. Кунта ҫӗршыври чи лайӑх учительсенчен пӗри тӑрӑшать. Паллашӑр, Лариса Семенова. 14-мӗш ҫул вӑл истори вӑрттӑнлӑхӗсене ҫамрӑксене уҫса парать. Эпир кунта яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлетпӗр. Паян вырӑс князӗсемпе паллашрӑмӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, ҫӗршыври чи лайӑх учитель патӗнче вӗренесшӗн. Уроксем ҫав тери кӑсӑклӑ пулнӑран пӗр сисӗнмесӗр иртеҫҫӗ. 45 минутра мӗн кӑна тума ӗлкӗрмеҫҫӗ пуль ачасем. Ыйту-хуравсене пазлсем пуҫтарнӑ май тупаҫҫӗ. Аудиоматериалсем итленипе танах сӑвӑсем те шӑрҫалаҫҫӗ. Ҫапла вӗрентӳ материалӗсене ӑша хываҫҫӗ. Уроксемсӗр пуҫне Лариса Сергеевна тата тӗрлӗ профессиллӗ конкурссенче хутшӑнма хутшӑнать, вӑхӑт тупать хутшӑнма. 2014 ҫулта вӑл район шайӗнче ирттерекен класс чи лайӑх класс ертӳҫи конкурса хутшӑнса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ тата инноваци мелӗпе ирттерекен професси конкурсӗнче те призер пулчӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята тивӗҫсен республика чысне Лариса Семенова Раҫҫей шайӗнче хӳтӗленӗ. Ӑмӑрту Сочи хулинче иртнӗ. Унта 85 регионти чи лайӑх вӗрентекен хутшӑннӑ. Я приехала Эпӗ конкурсран ҫунат хушса таврӑнтӑм. Мана ҫав тери килӗшрӗ унта. Ҫӗнӗ технологисем, методика пособийӗсем, тӗрлӗ хуларан пуҫтарӑннӑ ӗҫтешсем. Ҫакӑ пӗтӗмпе ман ӗҫ опытне пуянлатма пулӑшрӗ. Лариса Семенова ачасене кӑна мар, ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те вӗрентсе пырать. Юлия Гусева хальлӗхе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи истори факультечӗн студенчӗ. Ҫав вӑхӑтрах шкулта ӗҫлеме те вӑхӑт тупать. Эпӗ Лариса Сергеевнӑран тӗслӗх илетӗп, ун урокӗсенче те час-часах пулатӑп. Мана питӗ килӗшет. Ачасем Лариса Сергеевна урокӗсене питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кӑҫал Питӗрти Илья Димаков ҫӗнсе илнӗ. Лариса Семенова куншӑн пӗрре те кулянмастӑп тет. Ҫавӑнтах тӑрӑшсан вӗрентӳре ҫеҫ мар, пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем пулаҫҫех тесе хушса хурать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян. Чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ этнографи диктанчӗ ҫырма пултарӗ. Ҫӗршыв историпе йӑла-йӗркине мӗнлерех пӗлнине кашниех тӗрӗслеме пултарӗ. Чӑваш Енре диктанта тӑхӑр лапамра ҫырӗҫ. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине диктант сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Ку акцие хамӑр ҫӗршыв ҫыннисемпе танах чикӗ леш енче пурӑнакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсене раштавӑн 12-мӗшӗнче тӑваҫҫӗ. Куҫ курманнисем валли ҫӑмӑллӑх. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем, алла диплом илнисем тата волонтерсем куҫ курманнисем валли ятарлӑ картинӑсем тума шутланӑ. Вӗсене тӗп хулари чиркӳ историйӗн музейӗнче пуҫтарнӑ. Интереслӗ те илемлӗ ӗҫсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Хальлӗхе кунта 13 картина ҫеҫ курма пулать. Пурне те ятарлӑ тӑм усӑ курса ӑсталанӑ. Куҫ курманнисем кӗнекесене пӳрне вӗҫӗпе ӑнланса вулаҫҫӗ пулсан, ҫак картинӑсене те алӑпа тытса курма пулать. Барельеф ӳкерчӗкӗсем ҫветтуйсен пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Сӑваплӑ пулӑшаканӗсем ҫинчен алла хӑнӑхнӑ чӗрчунсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Илия пророка выҫлӑх вӑхӑтӗнче ула кураксем пулӑшнӑ. Ирхине ҫӑкӑр татӑкӗпе, каҫхине вара какайпа сӑйлама тӑрӑшнӑ. Картинӑсен ятне те Брайль шрифчӗпе ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та виҫе виҫеллӗ меслетпе тунӑ картинӑсем пур енчен те паха. Куҫ курманнисем валли чӑн телей. Ҫак ӳкерчӗксемпе эпир каласа паратпӑр святой ҫынсем пирки. Вӗсем мӗнле чӗрчунсемпе пурӑннӑ, вӗсем мӗнле вӗсемпе вӗсем ҫинчен вӗсене пӑхнӑ, хӑш-пӗр чухне даже чӗрчунсем вӗсене пулӑшса. Кашни ӗҫӗ каласа парать кашни святойӑн хӑйӗн пурнӑҫне. Ҫак ӗҫсем пирӗн Российӑра питӗ япӑх аталантарнӑ. Ҫакнашкал проект Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йӗркеленет. Япӑх куракансене е пач курмансене тӗлӗнмелле интереслӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре республика Пуҫлӑхӗ те пулӑшнӑ, культурӑпа искусство тытӑмӗнчи грант укҫине парса хавхалантарнӑ. Эпир туслӑ пурӑнатпӑр проект экологири йывӑрлӑхсене те кӑтартса парать. Ҫынсем мӗнле чӗрчунсемпе туслӑ пурӑнма пӗлнине, тӗне ӗненекенсем тавралӑхпа мӗнле килӗшӳллӗ пурӑннине сӑнлать. Ҫынна хӗрхеннине, пархатарлӑхпа юратӑва тӗпе хурса пурӑнни ҫутӑ тӗнчене тата та илемлӗрех курма май парать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.